Ta cree el congresista Celso Lobregat kay forzadamente lang niya puede resolver con el asunto del committee chairmanship na konseho lokal. Según con Lobregat, por medio del se llama assertion lang, ya ginda el mga komitiba na mga konsehales del Team Amarillo, mas kaya ase con este pasa na botasyon. Ya pursa sila. No hay sila gana by election. Ya gana sila by assertion. Y habla pa si Lobregat kay forzadamente el unlaw campo ya kita na puesto con el antes representante del Indigenous People Ismael Musa, iya po niya con el ahora representante del Indigenous People Tunku Hanapi, maski hindi pa según tiempo. Según con Lobregat, ya hace con este el unlaw campo para por sila saka con el número ng konseho lokal y na di ila grupo ay ginda el mga komite. Ya kita gani con Musa, hindi pa tiempo para kita. Ya pone sila con Tunku Hanapi. A mediante con este ta cree si Lobregat kay no hay paakaba el caso de Musa y ta cree también mismo si Musa kay ilegal el quitada con él na konseho lokal. Mientras tanto, si ta acorda y habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar na uno del sumaga press conference na City Hall kay hindi ele ta entramete o ta manipula con el reorganización del committee chairmanship na konseho lokal. No hay también según él que hace na quitada con Musa na konseho lokal por causa kay mismo el Indigenous People Council of Leaders ya el no quiere con Musa. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.